Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa lôn bansigom donya. Nyoe lôn peugöt saboh pernyataan terhadap isu bahwa terus-menerus pihak-pihak blah nan yang menginginkan ada pencekalan terhadap calon Uem Bus dan Syekh Fadil, dan awak blah nyan sabe-sabe mengeluarkan ide-ide dan gagasan-gagasan bodoh, yaitu menginginkan Pilkada Aceh lawan jih tong kosong. Nyan hana pri-pri diupayakan, karena memang mungkin blah nan merasakan memang rakyat sudah bosan dan tidak memilih lagi mereka, maka kemudian ureuëng nyan diinginkan segala cara dan upaya bersikap otoriter untuk meminta pihak-pihak yang berkompeten seperti DPRA untuk mencegal dari calon kandidat Uem Bus dan Syekh Fadil. Maka lôn peureulée ateueh nama Presiden mengeluarkan pernyataan sikap yang keras sebagai Presiden Aceh yang na di Aceh, yang mengawal dan mengikuti perjalanan politik di Aceh. Maka oleh sebab itu, Presiden mengeluarkan pernyataan sebagai berikut. Yang satu, meminta KPU mengambil alih kebijakan KIP Aceh yang ada indikasi konspirasi jahat dengan DPRA Aceh. Yang ada indikasi tidak netral dan sangat diskriminatif terhadap kandidat Uem Bus dan Syekh Fadil yang salah satu calon perubahan yang sangat diinginkan oleh seluruh bangsa Aceh. Kedua, Presiden akan menyerukan seluruh bangsa Aceh bersatu untuk melakukan gerakan people power guna menyegel kantor DPRA karena dianggap tidak aspiratif dan menyegel kantor KIP di Aceh karena dianggap tidak berguna. Tiga, dan jangan salahkan bangsa Aceh akan melakukan gerakan referendum untuk Aceh. Jadi, lhée boh dekrit nyoe, lhée boh pernyataan nyoe yang harus takeluarkan. Dan jangan disalahkan Presiden ketika Presiden melakukan gerakan-gerakan people power, yaitu revolusi atau referendum di Aceh. Demikianlah pernyataan resmi Presiden Aceh. Garis miring GAM Independen, garis miring DCRA, garis miring ALC. Lagée nyan mantong, dan kemudian ini perlu disingkapi dengan serius dan jangan bermain-main. Jangan bermain-main api. Jangan membangunkan kemarahan rakyat. Jangan membuat Aceh kembali melawan dengan cara apapun. Demikianlah saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.